otata kokheli xa ingenayo notata bonke ndibulise ngelihle igama lenkosi. Tata wethu xa ndizayinikela nje inkonzo besihleli kamandi kwincwadi kaRute athi ngu-3 ivesi ngu-13 kuyinene ndingumkhululi inyaniso ke kukho umkhululi osondeleyo kuwe kuna besihlele apho ke tata wethu sithetha ngumkhululi sizama ukuqinisa ukomeleza le family yalapha ekhaya. Cala inkosi sikelele ukushunyala ngofunda wezilayo bona phakathi amen ndinikele tata. Amen. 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 Mandibulise wonke umuntu ongaphakathi. Amen. Ndibulise nekhaya. Phansi kwamazwi ndinguye umkhululi wenyaniso. Amen. Apha umama uRute uwathetha lamazwi kabuhlungu emveni kwento kokubana ebhujelwe ngabantwana. Ngoku lo mama uzifumana ngoku seshiywa komolokazana. Ngoba lo mama uthi ke zibona abona into kokubana makabakhulule elowa bheke kokwabo. Ngoba lo mama selencanile. Ngoba uncame kwayena into kokubana akasanokuphinda ngoku abafumana abantwana. Kodwa apha lo mama unikeza ithemba ngoba lilizwi lethemba eli. Lilizwi lokuzinzisa ngexesha lethu lokubhudlwa ngemimoya. Lelizwi apha lo mama kusendleleni ebheka ekhotukayo. Uthi ke hamba lo mama ezobheka kwakumkani ethetha lamazwi. Ngoba uyayazi into kokubana befika kwakumkani ukumkani uyabanika ithemba lento kokubana zenazi into kokubana zonke izinto ezikwehleleyo Rute noNahom endleleni. Kodwa ukhona uThixo osondeleyo kuni kunami. Noba mna ndinganinika intsimi yobhikika kodwa ningamlahli uThixo wenu ngoba uThixo usondele kuni kunami. UYesu Kristu inkosi yethu. Amen. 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 Egameni loyise nelonyana neloma wengcwe. Thixo unamandla wonke. Silapha Nkosi. Thixo nilungileyo. Cela wena Thixo nenceba. Ukusondele kuthi kule nkundla sikuyo Thixo olungileyo. Apha emalanga Thixo ingcwele. Siyazi bankosi nguwe owaziyo. Ngaphezulu kwethu Thixo ingcwele. Ubuyazi lemini Thixo olungileyo kuba saba kule ndawo kule nkundla. Thixo nanceba sicela amandla kuwe ke Nkosi. Uzuthi Thixo olungileyo xa sizawundulula le nkonzo Thixo olungileyo sibuye nawe Thixo olungileyo. Yibakho enhlizweni zabo bophukileyo Thixo nenceba. Hlalisa umoya wakho ingcwele Thixo olungileyo kuba siyazi bana uluxolo luthando inceba ububele Thixo olungileyo.
veza ke iziqhamo zakho Thixo olungileyo kubo bonke abantu abangaziyo uba ukufa kwabo akho ngenxa yomntu uYesu Kristu Nkosi yethu ngoku nakunaphakade. Amen. Dumisani uYehova.
lenkosi masibulise kwelikhaya macala onke wabantu abazala napha sibulise inkokheli zikaThixo kumabandla akhoyo nenkokhelikazi nabantu basesithetha amakhoyo ngegama lenkosi. Xa sizawuqala umsebenzi walo tata nalo mzalwane sawunika uba ufounder ongutata wekhaya. Amen. Asichazele nje uba sohlukene njani nabo sizoqhuba. Masithathe ingoma. Waphila unaphakade Waphila, waphila. Mamelo Facebook. Funeka sive ngqo emntwini wayo. Ngoku sakucela ulutsha lusondele sizoya kwinkonzo esingayo yokwamkela le miphanga. Uyingcwele
sesethu noSiyabonga Hlanganyana abalandulileyo. Amen.
izawo siyasithandathu ivesi yokuqala. Izani sibuyele kuYehova kuba eqwengile, wosiphilisa, uxabele wasibopha. Wosidlisa ubomi kwakuba ntsuku mbini, wosiphakamisa. Ngolwesithathu sidle ubomi phambi kwakhe. Mayibonge inkosi. Amen. Into eyenza buhlungu elinxeba zinto ezimbini zokokuba xa umntana ezalwa ifamily iba nemibono wokokuba lo mntana uzawukhula belilutho ekhaya. Mayibonge inkosi. Amen. Enye into esivisa kabuhlungu yokokuba basebancinci. Mayibonge inkosi. Le nto isivisa buhlungu kodwa iyasilumkisa okokuba le nto kukufa ina-age. Kufuneka singadlali sisazi ukuba nanini lingakhala ixilongo. Mayibonge inkosi. Amen. Abashumayeli namhlanje umbhali usebenzisa ngabomi igama elithi uqabele. Ngoba ukuhlatywa ngencula okanye ngemela kohlukile uqabeleni, uqabela ngephanga. Amen. Into engenathambo eqhawula yonke into. Mayibonge inkosi. Amen. Kodwa ke kuthiwa ngesuku lesithathu wosidlisa ubomi. Amen. Abuya sibophe. Mayibonge inkosi. Le nto ke ngoku isikhombe kwindoda eyathi ngesuku lesithathu yavuka emangcwabeni saphiliswa. Mayibonge inkosi. Namhlanje ke sifuna uthi kule family kwinxebe nilivayo uThixo obuya nibopha anidlise ubomi. Mayibonge inkosi. Uthi kumbhali ze ningabi njengabangenathemba. Mayibonge inkosi. Amen. Ngoba woza nabo uThixo abalela ukufa ngoYesu Kristu. Amen. Bangcwela khodidi lokufa noba linjalo lumanye umnyezi uThixo. Ukukufa kukufa kuqhawukana kwenyama nomoya. Amen. Mayibonge inkosi. Amen. Xa ufuna uzenzakalisa ke uyuthi yingozi. Amen. Andimnikanga amayeza. Akubandanga nonika amayeza. Angaphili. Mayibonge inkosi. Ngoba Shumayeli ndifuna uba ningene kule family. Amen. Elinxeba likhulu kuba kuxatyelwe. Amen. Mayibonge inkosi. Kodwa ikhona indoda ebopha amanxeba. Mayibonge inkosi. Yenye mina indoda ingqongile. Amen. Mayibonge inkosi. Iqulutywe ngamatye. Kuthiwa yawabona amazulu evulekile. Ithi bawo ungababeka ityala ngesi senzo. Mhlu Yesu ngoba wenza ubona into engabonwayo. Amen. Athi umbhali banendlebe nje abeva, banemehlo ababoni. Uyazi ukhona omnye umuntu apakisha iglasi ufike ezideki akaboni tu. Amen. Namhlanje sithi khawukhethe la mazwi eziglasi zikaYesu uzobona noba ujonga.
Amen. Ndibulisa inkokheli yenkonzo egama lenkosi. Hallelujah. Ndibulisa inkokheli zonke zakwalizwi ngegama lenkosi. Ndibulisa omama bam, ndibulisa ulutsha, ndibulisa umzasekhaya ngegama lenkosi. Amen. uThixo xolo ke makabe nani hlobo zami ezithandekayo. Nkosi yami. Nam bantwana baThixo ndithi nam mandothise izandla ndihlale phansi egameni lenkosi uYesu Kristu. Nkosi yami. Malibongwe bantwana bathi. Amen. Umprofeti bantwana baThixo. Amen. Ya esatsho bantwana bathi. Sithi zani sibuyeleni. Yes. Malwe igama lenkosi bantwana bathi. Yes. Sibuyeleni kuYehova. Amen. Ya ngokuba uqwengile. Yeah. Uxabele. Wasibopha. Asiphilise. Yes. Malwe igama lenkosi. Amen. Glory. Kuyabonakala okokuba aba ibingabantu bakaThixo. Amen. Malwe igama lenkosi bantwana bathi. Into enayo bebegwilikile kuThixo. Yes. Bemka bamshiya uThixo. Yeah. Waze uThixo bantwana baThixo naye ewe wabanikela ezintshabeni zabo. Malwe igama lenkosi. Bantwana baThixo. Ngoba umuntu awugwilika kuThixo bantwana baThixo. uThixo uyamyeka umuntu makaphilele ngalendlela afuna ukuphila ngayo. Malwe igama lenkosi bantwana baThixo. Esazi uThixo kokuba sikhona isiphumo salempilo bantwana baThixo umuntu azikhethela yona. Malwe igama lenkosi bantwana baThixo. Njengokuba kwakunjalo kuqala kuAdam emyezweni. Yes. Awugwilika uAdam ushiya umthetho. Malwe igama lenkosi bantwana bathi. uThixo kuthiwa wabakhuphela ngaphandle. Malwe igama lenkosi bantwana bathi. Wazi umyezo weEden uThixo wawubiyela ngekhele lomlilo. Malwe igama lenkosi bantwana bathi. Ukuze athi umuntu oza kubuya angene emyezweni angene egqithe ekeleni nasemlilweni. Malwe igama lenkosi. Kwaku umprofeti bantwana baThixo uyabazama abantu bakaThixo. Ebazamela ekubeni bababuyele kuThixo. Ngoba abantwana baThixo nguThixo odlisa ubomi. Malwe igama lenkosi bantwana bathi. Ngoba ngenye imini inkosi isiywa ngabafundi abaninzi. Isiywa nasisihlwele bantwana bathi. Kodwa inkosi bafundi bayabuza okokuba nani na shume nambini nandishiyana. Malwe igama lenkosi bantwana bathi. Bathi abantu bakaThixo singakushiya sibheke phi. Inguwe nje onamazwi adlisa ubomi. Umuntu makawajonge amazwi bantwana baThixo xa zakuwamkela okokuba la mazwi anabo na ubomi. Malwe igama lenkosi bantwana baThixo. Ngoba bazane uThixo usisindisele ethembeni. Sihleli sibambe ithemba lokungena ebomini obungunaphakade. Malwe igama lenkosi bantwana baThixo. Silinde kutyhileke inzaliseko yokukholwa kwethu hlobo zam. Kodwa uthi umprofeti izani sibuyeleni kuye ngokuba uqwengile uxabele wasibopha asiphile. Uyabotshwa umuntu bantwana baThixo futhi anikwe ukuphila okupheleleyo kule ndlu. Malwe igama lenkosi ngoba le ndlu yindlu yokholo. Uba ubani bantwana baThixo ngeneni kwakhe ubhude ukukholwa uyibhudile le ndlu. Malwe igama lenkosi bantwana baThixo wasibopha asiphilise. uThixo ubabiza ngomprofeti ngoba uThixo uza ngomuntu ebantwini. Konke nam bantwana baThixo zanikela abashumayeli bakaThixo egameni lenkosi.
bonke abakhulu basenkonzweni. Ndibabulisa omama bonke abakhulu enkonzweni. Ndibulisa ulutsha. Sihlwehleze edinga ndibulise kakhulukazi ke apha ekhaya. Egameni lenkosi Yesu. Namazwi esiwabekelwe kule ndawo amahle. Sihlwehleze edinga amazwi athethwa nguThixo. Ngomlomo womprofeti. Inkosi oxolo ke mayisithande. Ngoba uThixo kwimihla yangaphambili sihlobo ezihlezi kaThixo ebethetha ngabantu xa ethethe ebantwini. Inkosi oxolo ke mayisithande. Haleluya. Kodwa kwimihla yokugqibela uThixo uhle gaqa. Wathetha nabantu. Ekuye unyana wakhe. Malibonke igama lenkosi. Inkosi oxolo ke mayisikelele. Ngoba kwimihla yangaphambili yithi le nkosi uThixo uthethe ngento ezininzi nangendawo ezininzi. Kodwa abantu abazibamba. Malibonke igama lenkosi. uThixo kulo masikele. Xa kufika ixesha uThixo wathetha kubantu ngabaprofeti. Malibonke igama lenkosi. Inkosi oxolo ke mayisikele. Lithi le nkosi kwabona babulawelwa ukuthetha. Malibonke igama lenkosi. uThixo kulo masikele. Uthi ke sihlwehleze edinga xa ethetha uIsaya emasibuyeleni kuYehova ngoba eqwengile. Malibonke igama lenkosi. Thixo kulo masikele. Yacaca okokuYehova wangenwa ngumsindo. Malibonke igama lenkosi. Inkosi kulo masikele. Ngoba bekungekho nto angayenzanga. Malibonke igama lenkosi ebantwini bakhe. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Thixo kulo masikele. Kungokwathi wawuqwenga. Malibonke igama lenkosi. Kodwa waphinde wathuma umprofeti. Wathi masibuyeleni kuYehova. Ngoba uYehova eqwengile. Kodwa kwisuku lesithathu uyakusibopha siphilise. Malibonke igama lenkosi. Inkosi kulo masikele. Nalapho bantwana bakaThixo abantu abayiqonda okubithetha ukuthini. Malibonke igama lenkosi. Thixo kulo masikele. Kodwa bayicacisa uYesu. Malibonke inkosi ekufikeni kwakhe. Malibonke igama lenkosi. Kuthiwa waza uYesu eshumayela indaba ezilungileyo zento ezilungileyo ezingolawulo lukaThixo. Malibonke igama lenkosi. Inkosi kulo masikele. Wacaca okokuba abantu bonke kumele bagobele ukulawulwa nguThixo. Amen. Malibonke igama lenkosi. Inkosi kulo masikele. Esithi thabathani ixanduva lam. Malibonke igama lenkosi. Ngegama elithi thathani ijokhwe yam niyithwale. Ngokwenjenjalo imiphefumlo yenu iza kuzuza ukuphila. Malibonke igama lenkosi. Inkosi kulo masikele. Wathi uYesu ayinzimanga le nto. Malibonke igama lenkosi. Umthwalo wam ulula. Malibonke igama lenkosi. Nejokhwe yam ilula. Malibonke igama lenkosi. Yabantwana bakaThixo kukumamela nje kuphela. Ugcine wenze ube ngumntana kaThixo. Malibonke igama lenkosi. Inkosi kulo masikele. Ngoba uThixo ufuna ababuyela kuye. Babe ngabantwana bakhe. Abaqeqeshele kwindlela eziphilileyo zobomi. Malibonke igama lenkosi. Yile nto sikhuthaza ngamandla. Abantwana bethu mabanqance uThixo. Malibonke igama lenkosi. Inkosi kulo masikele. Ngoba kumnandi ukukholwa. Malibonke igama lenkosi.
kumandi kuphile kuthixo. Malibo igama lenkosi. Inkosi okule masikile. Nami ke bantu abashixowe sithi mandiqhathe izandla ngempilo. Ndingenzi manje. Kodwa ndizaphinde ndijike inkosi. Inzulu yesimanga. Mandibulise inkokheli yebandla. Amen. Uba ubishophu nenkokheli zonke ezimnqongileyo. Nkosi. Ndibulise ikhaya. Amen. Ndibulise umzi waseStrand. Amen. Elenkosi igama lithi molweni. Ubishophu andizothatha xesha. Hayi. Ndiphethwa ngulomprofeti. Yeah. Ngoba lo mprofeti uveza izinto ezininzi. Amen. Ngoba bomongameli ukufa kesulela. Eyona nto ivezwa apha kulo mprofeti. Amen. Uthatha okumthathileyo. Uthathe nabahleliyo. Amen. Ngoba kesulela. Amen. Lo mprofeti apha umveza uThixo njengonobangela wengxaki. Yes. Amveza uThixo lo mprofeti ngoba lo mprofeti uyayazi into kokubana wawufelwa liyaphela ithemba kuThixo. Kodwa lo mprofeti umveza uThixo njengomuntu oqabeleyo. Bantwana bahle bethinga ngoba uphendula imibuzo uba rithi impendulo enhlizweni zabo kabe nombuzo othi ubuphina Thixo. Bantwana bahle bethinga ngoba banokumsona kubo ngaphakathi ngoba banamazwi athi kungani ukuthi sikukhonze kangaka kodwa thina usasehlisela ngezi zinto. Kodwa lo mprofeti ekugqibeleni uthi ke bebiza esithi zani sibuyele kuye uThixo ngoba banika ithemba lento kokubana noba inhliziyo zenu zingakrazuka noba inhliziyo zenu zingophuka kodwa uThixo uzazibona. Bantwana bahle bethinga lento lana ibike yenzeka eMpumalanga kufika isijoli singena endlini. Bantwana bahle bethinga lathi besihleli endlini omntakwethu wafika umoya wayivuka uzindlu bafa bonke ngehlangothi kodwa kuseke mna ndedwa mandizokuxelela. Bantwana bahle bethinga wathinta uJobhi wasihluba ingubo wahlala phansi elithuthwini. Bantwana bahle bethinga uthi umzalwane awufika uthi kwekwengile uthi into ezandise ukuze emhlabeni kodwa ndisezawuphuma ndisekwazi wathi uYehova bendinikile ikwanguyo thabathileyo ngoba uJobhi ukhwela thembeni lento kokubana uThixo usezawubuya ambizele kuye uThixo. Bantwana bahle bethinga bathi nangenhlisa abantu sebemthuthesa esifestiveni besithi lahla uThixo ufeka kade. Wathi uJobhi ngoba uyayazi ukuthi elakhe ingqina isemazulwini. Bantwana bahle bethinga ndimvake sithi kabengena bevela kuye uthi bendisiva ukuvuka ngendlebe kwathi liso lami libonile. Bantwana bahle bethinga buyelani kuThixo okubeqwengile. Bantwana bahle bethinga ngoba ngokuthi uJohane
kahlele esiqithini ejongo sesethu ngaphesheya ewevisa izandla abe nombuzo uyesu kuye bangobani nabaya bathe wonke esimhlophe wemujwane wathi abankosi kabaphume ezantsi embandezelweni bantwana bahle bethinga likhona ixesha lokutyeshela umhlaba uphume embandezelweni akubizele kuyo uThixo lithethe iqhule lokuthetha ngenye imini lithi wawubheka entsimini uhlakulelo yakho indima ozayihlakula wawuyigqibe yakho indima uthatha ikhaba ulibeke egxeni ukhothu uyesu Kristu inkosi yethu amen. yazi aba ngaphakathi baduma zinhlungu inhlungu senhliziyweni. Hallelujah. Manje ngibulise cha kwincwadi yeSodus sisine kulamqolo wesibili uthi umbuzo yintoni nale isesandleni sakho uthi lo mfo yintonga uthi kayiphose phansi esakuyiphosa phansi ibe inyoka ayibaleke athi uThixo musukuyibaleka ibamba apha emsileni esakuyibamba emsileni ijike ibe yilantonga bathi abantu abathethayo bathi ngumlingo kuba into zikaThixo abazaziwa nguThixo. Hey bomama notata nani ningaphakathi kubuhlungu uyathi umuntu unqatshaya icuba ithi sawuphela yeko necuba athi ndincazele athi awuthawume andandinalo ungasenawo nomqunguthona ike yathenya indoda nxa itye intsikelelo zenye ithi lele nxa sowuzinike lona akube ngasekho nentwana nayintsikelelo. Kubuhlungu kuba le nto isuke ezantsi
Kukho indoda ekuthiwa phaya ezantsi ngumampunge Amen. ephaa kwincwadi ezityileyo ezihlomela Yes. egama linguKhayini. Amen. uKhayini waxabela umntakwakhe. Nkosi. Elizwi mos liyaxabela Yes. liyabiza lenza yonke into liyasinda. Yeah. Uthi lo mfo nxa kubuza uba yintoni na le uyenzileyo Nkosi yam. uphina umnina wakhe. Yes. Uthi ndikumgcini omnina wam. Isuka kude le nto yenyuka le nto Amen. yeza nokoJohane baxatyelwa intloko. Yes. Lo Samsoni basebenzile Nkosi. azothi uDavid xa isiza nentloko kaGoliathi Nkosi. eyiqabele wayinqumla. Uthuka ukumkani kuba le ndoda ayibulawa mntu le. Yeah. Uthunga unyana kabanina mfana nje. Amen. Ithi le ndoda ndikwaJesu omkhozi wayo. Nkosi. Wothuswa yile nto eyenzekileyo. Amen. Indlela zokuqabela ke zininzi kodwa kaThixo uhlukile. Yes. uThixo ubenza buhlungu aphinde Yes. aphilise. Nkosi yam. Namhlanje ke silapha abanye bakwezinye indawo Amen. ngoba ukufa kunabile. Bathi umbhalo kude kuphume nangefestile ngenxa yobuninzi babo. Ningamlahli uThixo. Hallelujah. uDavid azange amlahli uThixo. Amen. Ebesona uDavid kodwa hamba ucela uxolo. Hallelujah. Laa nto ke sifundisa uba nawe uba une umntu wamkhathaza hamba uyocela uxolo. Enye indoda icela uxolo isentlungwini ithi xa inikeza umphefumlo wayo ithi yasisenzo ungasibeki kwaba bantu ngoba le nto ndibonisa yona mna bona Abayibona. futhi abayazi. Namhlanje ke uKristu uyandiqonkqoza Yeah. uthi ndime emnyango ndiqonkqoza athi uba uthe waliva ilizwi lam ndingene ngaphakathi kuye ndidle naye adle nam. Athi phaa kuJona hlalani kum nam ndihlale kuye. Uba isebe lithe lahlala emthini alinakwenzani. Athetha la mazwi Nkosi yam. afuna umntu amkele uThixo. Amen. Kukho nabantu kabathi basindisiwe kodwa babhaptizwa kanti indlela eya kuThixo ihamba nokubhaptizwa kuba amanzi la aluncedo aphinde abe kukufa. Amen. Afana nomuntu xa ehleli ndawonye Yes. ude abe nochuku kuba ubona nempukane lezawungena kulethi. Asamkeleni uThixo. Yes. Kuthiwa apho uThixo uxabele kodwa aphinde afile. Yeah, what a. Abo Nkosi. yazi umuntu xa ephuma igazi Yes. abanye bathi makalale nakeli calo phangala Ewe. isose liphume eligazi liphele ngoba i-first aid ayikho. Yeah. uThixo une-first aid. Yeah. I-first aid yintoni? Luncedo lokuqala. Futhi umuntu xa umbona uba uyopha uthi masosalale ngelikuqala noko mna kulaa ndawo eyi bendifumane okanye mhlawumbi le nto uba ndafunda i-first aid. Ithi xa esopha ndinazo iindlela zokuvala igazi. Yonke ke into uyafundwa. Amen. Khake nifundeni ungena apha kuThixo Yes. ngoba uThixo unenceba unemfeshana futhi unobomi. Yona nto ibalulekileyo kuThixo yintoni bubomi Nkosi yam. nokuxola. Amen. Uba unalo uxolo ufana nalo mntu kuthiwa ufana nenkcenkcele ekhenkcezayo nencina ekroxomayo ngoba imbeko le ayikho, uxolo alikho, into ehleliyo yinkohlakalo. Amen. Kuba inkohlakalo into yoba ngoba kuvele ukufa nokurhala. Uba uAdam noEva barhala kodwa banikwa into eninzi baleqa linye. Nkosi yam. Isona ke swathi umntu nxa efuya igusha enye uyibe kodwa unegquba legusha. Ezo nto ke zizala into kukufa. Athi kumbhala umvuzo wesono ngumnye nje kukufa. Shumayela shumayela Shumayela, shumayela.
nathi. Mandibulise inkokheli yabantu. Ngibulise isithunywa. Zonke inkokheli ezilapha. Inkokheli. Ngibulisa wonke umuntu olapha ekhaya abantwana. Ngibulise ukuba babulisile bonke emveni kokwesehlo sibehleleyo egameni lomfowethu uJesu Kristu. Amen. Ngisondela nje kancinci. Akukho nto ingako endizanawo abanakwethu. Kodwa ke nami ndithi nje mandisimelele bobishop. La amagama asethethiwe ngabanye abantu. Izani sibuyele ngobaba. Babe nathi Nkosi ithetha ukuthi uThixo unendo zonke. Mama ibe nathi Nkosi. Ithixo ufikelela kwindawo ezinqabileyo ezingabonwayo kodwa yena uThixo uyafikelela. Mayibe nathi Nkosi. Into ebalulekileyo bomini bomuntu ukuzincama azidinele uThixo. Ukwenzela uba uthi sekonakele emphefumulo wakho ufuna umkhalala uThixo. Kodwa namhlanje emveni kwenhlungu uThixo anehlisele zona. Ikhona indawo yokumkhalala. Kodwa uthi namhlanje izani buyelani kuThixo ngokuba nguye oqabele wasiphilisa bazalwane. Kokuba ntsuku ntathu uzawusiphilisa uThixo asidlisa ubomi. Sizawudlisa ubomi kakade bazalwane sakube sibhubhile. Sizawuvuka ngapha kokufa umuntu aphakame abheke emisebenzini yakhe. Ngoba ndivuthixo ngexesha bazalwane aphezu kwentaba yomnqamlezo bantakwethu eGolgotha lithi laphalala igazi lakhe bantakwethu langena ngaphakathi akubekhwazile waqhaqhamba umhlaba kwavuleka amangcwaba bavuka abantu emangcwabeni yangulowo wabheke ekuphumleni kwakhe. Ngoba sawube sibhubhile bazalwane umuntu akafi ngapha kokufa bukhona ubomi obungunaphakade. Haleluya. Mayibe nathi kodwa xa uThixo sibizela kuye siza kubuzuza njani ubomi obungunaphakade sakube sibhubhile. Kodwa kuzawungenwa ngemisebenzi ngoba ubunjani bakho nokungena eparadise kabawo izawuba yimisebenzi eza kukhokhela idlule emlilweni. Mayibe nathi Nkosi. Bazalwane kukhona apho kungangenwa wonke kungenwa ngesango. Uthi isango ekungena ngalo limxinwa ngoba isango eliphangaleleyo liyingozi. Mayibe nathi Nkosi. Ukuzuzuza ubomi obububo cikideka bazalwane kumele mzaka bawuhlanganyane nicikideke ngoba uthi umbhalo ngapha kokuqhwaleka nangapha kwembandezelo bukhona ubomi obungunaphakade. Kumele sive kabuhlungu ngoba uthi umbhalo kwabazalwane bethu bazalwane bomele sebazive ezonhlungu. Mayibe nathi Haleluya. hayi bazalwane ukulahlekela nokubhujwa ngumuntu ayikophela kobomi. Ngoba wena uphilayo lungisa indaba yakho noThixo uzawuzuza ubomi bakho ngokwakho. Haleluya. Mayibe nathi Nkosi. Ubani nabani yazimela bazalwane. Akho umuntu uzawumela omnye umuntu. Kodwa uba ukhetha ubomi bakho ubuyeka buphalale uthi bazalwane ububomi bakho uyabuthanda uzawuphulukana nabo. Mayibe nathi Nkosi. Haleluya. Bazalwane ubumnandi bona abunabo ubomi ngapha kokufa. Mayibe nathi Nkosi. Haleluya. Kuba ingomathandabuzi into yokuba sawube sibhubhile kukhona apho siyakhona. Kodwa ubunjani bakho abuzucikidwa ngumuntu emhlabeni buzawucikidwa nguThixo. Ungandazi konke kodwa nguThixo ndazi. Uzawubuya sidlisa ubomi. Sizawudlisa ubomi bazalwane ingenge omnye umuntu inguThixo yedwa.
mayibe nathi Nkosi. Ewe bawumangami. Sisezokonwaba bazalwane ngemizuzu yokugqibela. Ndiva umzalwane bazalwane hlele ezantsi ukhwaza uMarco ngasentla uthi yiza indoda ebendihamba nayo uDemas indishiyile kwelizwe ngenxeni yothanda iziyolo. Ngeqaqa ikatyala iqala ukhala namhlanje kudala yakhala. Kodwa umuntu ukuzilumkela uthi indoda ebendihamba nayo indishiyile ngenxeni yothanda iziyolo. Mayibe nathi Nkosi. Wayiqonda lo mzalwane akanandawo ngoba kukho umuntu ebethembe yena into yokuba uhamba naye kodwa wamshiya. Ningamshiyi uThixo bazalwane. Zithi imeko sezinhle esitratweni kodwa ningamshiyi uThixo. Zithi bubhanyabhanya belilizwe sebubonakala bubuhle emehlweni akho kodwa ungamshiyi uThixo. Hallelujah. Ndikhetha uba ibharu ke mna kodwa bawuxele. Kodwa ube ibharu yasezulwini ethanda uThixo. Mayibe nathi Nkosi. Ndinamaxesha bawukhonzo khe ndilibale nobulisa. Mayibe nathi Nkosi ngoba kukho into ephila ngaphakathi kum. Uyabona ke ndithi noma ndiyagqitha ngenye ixesha ndizibonise ndikuthi befama ndibulisile kodwa ngenxeni uba kukho into ephila engqondweni into yokuba uThixo zamsebenzela njani ukuze ndizuze ubomi obungunaphakade ndilibale nokokubulisa. Umvumbi welizwe sithi yo hayi khona ngowayeka nobulisa. Mayibe nathi Nkosi unehlobo akhangele kangaka lengqondo ezakhe ziyamshiya ngoba ingxaki uphethe uThixo bazalwane uvuthixo empompoza kuwe uhamba nje yashumayela ngoba uyawuva uThixo uqabele bazalwane wasibopha. Besilahlekile bazalwane kodwa uThixo namhlanje uyasibiza. Ekulahlekeni kwethu uThixo uyasibiza. Hallelujah. Kukuwe ke into yokuba ungavuma ubizo. Mayibe nathi Nkosi. Hayi ke badla kwethu manthele thuba lonke ndinikele inkokheli eGqibeleni Kristu. Amen. Masibulele komama ngamazwi abawoyise kweli khaya. Zonke izinto zizaphela. Lilizwi likaThixo into engapheliyo. Hallelujah. Ngaye uAdam wokuqala kweza ngayo kufa. uAdam wesibili wadlisa ubomi. Mayibe Nkosi. Unesizathu lo mprofeti athi masibuyele kuThixo. Kubo kokuqala uThixo akalandi imvelaphi yakho. uThixo kwamkela ngoku alibale. Athi ndiyakusicima ndingabuye ndisikhumbule isono sakho. Xa ujonga abangcwele uyuzeye okokuba awunawulunga pha. Kodwa wonke umuntu ulungile. Hallelujah. I-attribute kaThixo ichazwa nguDavide ngemini xa fika lo mfo. Mayibonge Inkosi. Uthi ugcinakele unamnje doweki. Mayibonge Inkosi. Ngoba uThixo uyasigcina bazalwane. Kuyanyanzeleka sibuyele kuye noba imeko zithini. Ngoba khonto ingena sigqibo ngathi ngumuntu ifana neplastic. Mayibonge Inkosi. Uyawuthi usazimisela uphethe izinto isuka ithi phu. Mayibonge Inkosi. Kodwa wethu uThixo uyagcina. Mayibonge Inkosi. Imbangi yoba uYesu asisindisa akhuthalela ukusindisa kungokuba zange athumele ukusifela. Yele nathi umbhali ngubani lo uvela kwaOdom
ongubo zibuku. Mabonga inkosi. Uthi ndimi umakhulu ukusindisa. Ndandindedwa esixovulelweni. Umuntu owenza into angabulalekanga ngayo. KuYesu sibalekile ngoba usifele ngegazi. Amen. Sigqibezele sithi lingena njalo. Bayibonga inkosi. Amen. Inkosi mayisikelele ushunela kwazilayo kokunangona phakathi. Amen. Ngoke kwesithuba sawucela nje ke kuziplate kodwa izawuqala phemva ize phambili. Umuntu ahambe nayo iplate angayinikela abantu ingoma. Tibethwa luvalo. Tibethwa luvalo. umzuzwana omncinci nje ikhaya izaziso ngoba kungatywa nini phi inkonzo imithana zingena njani nini netransport izibheke emngcwabeni. Amen. Masikathathi nengoma sinike uba uhlanganyela. Manje bonke bawo mandikhawuleza. Ewe mandidlula apha kuqala. Ya. Ufake. Ya amanxeba adibene. Hayi Jesus. Ya. Ningamlahla uThixo bantwana bam. Amen. Usesethu belunge kakhulu. Yes. Amen. Ya. Ndimane ndivelelwa lincumo lakhe njengoba nijikele. Yes. Ya. Bekahambele napha kuthi afake uniform yakhe. Amen. Abheke pha kuthi. Siflowoli mina ngikhombela iflowoli. Yes. Utofemzayo. Pha enhla kwasePholile. Yeah. Ihlala pha. Itempili kwaphaya. Yes. Ngutata waphayitikeni kwahlanganyana. Yes. Ya. Mhle kuThixo bawuphiso. Amen. Kangamba ndithi xa ndidanisa pha ecaweni
khangeleke njengomuntu ona 15 years Yeah. kodwa ixesha seliphelile Yeah. sihleli kwinjarkai Yeah. siyahamba nge-19 ngolwesihlanu Yes. sibheke edikeni nabantwana ekhayeni lam. Ikhaya lam liphaya, umzi wami ubaphaya Yes. kulaa ndawo yasedikeni emsobomvu. Yes. Sizawujonga ke ba ixesha umongameli sizabe sinawo apho Amen. esizawuhlangana ngalo kungoku malunga nokuphuma kwenzela abantu bazofumana koku into eyaneleyo into bakuphunywa ngexesha elithile imizimba izawufikela apha kodwa izawukhe iqale kulaa ndawo kuqala ibilimele kuyo then ngoku ibuye ize apha qoqoshwe ke ngoonyawontle zombini ekupheleni kwayo ke leni nkonzo yalapha sinjenjeya ukulandela nam ndizawube ndinani umuntu ozawuhamba kuqala ke ngumnina wami noba uzawunduluka yena ngolosathu nangumnina wam ondulekela ndishela yena ibele Yes. ya unoChristmas kuyagqibela phaa umama kasesethu Yes. phaa ekhaya Yes. 1975 bagqibela ngaye abazali bam Yes. ya ibomba ke yayiseyintlonti uba intlonti eyavela nje 1958 nge-1 kaJanuwari babona mna ukuzixhekwazi ndiqonde intoba lizawuhlala phaa kwaNyathi Yeah. lizinze nge-1 kaJanuwari kwazalwa mna ndanikwa igama ke phaa elikhulu kweza alphabet zokugqibela nizawudlala ngalo ke niyenze uyabona mosumzi wamanqeza Yes. ya la magama anjeya Yeah. wamanqeza ya ligama lam ngelo Oh. ifuna ukuthi ke ya ndiyayibulela yonke ke into eyenzekileyo bawubhishophi apha Yes. uyabulela umzwa kahlanganyane ngenkonzo enkulu kangaka usesetho wazonyulela yona kubalulekile kakhulu uhlala enkonzweni Yes. futhi uhlala umhle ngathi uhlanjwe nge-long life ngalo lonke ixesha ya futhi ngoba uyahamba ukhangeleka njengomntu osehlanzeni senkosi umntu ongekho hlanzeni senkosi umntu ongekho hlanzeni senkosi ngoba uxakekile ya mandiyithethe le nto yoba ubhishophu ibalulekile ndiyithethe omnye umama ibali elincinci Yes. xa efikelelwa ephelelwa lixesha Yes. kwelaa xesha lika-70 years limisiweyo Yes. xa efika phaa kwacaba uneziguruguru zakhe Yes. wathi uThixo imapha Yeah. awuhambi apho ungazicelanga bungubanina Yes. wathi lo mama koomolokazana bakhe ndiphatheleni inyama emdaka batsho babiza abayeni babo khawuleza abayeni beza bathi umama udinga inyama emdaka Yes. ukuze aphakama kwaxhelwa inkabi egusha Yes. ngokukhawulezileyo yaxhelwa inkabi egusha wawuthatha umolokazana amathumbu wasa kumama mama nantsi inyama emdaka wayijonga lo mama wathi ayikakabi ikhwapha mntanam Yes. walanda ulusu weza nalo wathi mama ndicinga uba ilapha le nyama emdaka wathi lo mama ikabi ikhwapha waya kulo wesibini umolokazana wathi umama ndiza namathumbu uthi ayiyo nyama emdaka ndiza nolusu uthi ayiyo nyama emdaka wathi lo wesibini umolokazana masike siwuthathe wonke lo mphakathi siwuse kumama bawugalile esityeni babambisana omnye wabamba ngapha nomnye wabamba ngapha bafika bawubeka apha usekhukwini Amen. waguquka lo mama wathi lo molokazana size nayo yonke mama inyama esiqonda uba eyangaphakathi Yeah. waguquka wabhaqa intliziyo wathi ya yiyo le nyama emdaka Yeah. nantsi inyama emdaka niyibona le mizi ivalwe apha yile nyama lawugqiba laguquka ikhobolakazana lajonga edongeni wenyuka umphefumlo ngoba uyithethile le nto ibingaziwa ngabanye abantu thatha bawubhishophu indawo yakho bawuyekile Nkosi siyabulela masinike uba usimanga. Amen. Yes. Mayibonge inkosi. Ma-reformed siyabhalisa bantakwethu sinqwenela ukwazi into yokokuba makuthi kuba ngolosibini sibe sazi inani lingakanani elizawuphuma silungise inani ukwenzela uba silungiseke nefemeli ukwenzela uba siyazi uba inani lethu lime kangakanani abagodukayo Yes. abaphumileyo ngoku nabagodukileyo nabasezawuphuma bazanyanzeleka banyuke ngaphaya ubheka edikeni awuba besebengaphambili
siyacela ke into yokuba abantu benze kangangoko ukhapha lo dade siyinkonzo zange ilunga lenkonzo lingabekwa ngenxa yoba kutheni akho ninawuthinda kuyanyanzeleka wonke umntu azame indlela zonke into yokuba kubhaliswe bawubhishop sisacela into yoba abantu babhalise until ngolosibini sawubeka ulosibini ukwenzela uba sibe siyazi ke ngosilungisa itransport engakanani transport ezingaphi ndaqonda into yoba umthandazo uyangena uyaqhuba bazalwane siyacela bazalwane nabangahambanga abasekhoyo apha eKapa ngomvulo uyaqalisa umthandazo nkokheli besesivuleleka into yoba bonke abantu bacelayo bestrato bonke abantu abacelayo bafowune bachaze into yoba bafune liphi isuku bazawungena njani until siyofika ekugqibeleni sisahambisana kakuhle kwenzela uba kungabikho cala likhalayo neli lestrato nabantu bonwabe sangoba bishop ngokwelam icala ndandasameko lo dinike sigqithile ngoku kwixesha lenhliziyo ezikhazukileyo mayibonge inkosi into esiyaziyo ngoku bagodukile mayibonge inkosi oba bahambe njani ayisifuni into esiyifuna siyazi uba usesethu ubethe ngqo enkonzweni usesethu ebethe chu enkonzweni mayibonge inkosi ngoku thina siphilayo asingobagwebi babantu abaswelekileyo ngoba lo uyawuziphendulela phambi kwesihlalo sokwela ngalo mazwi sithi family yamnelani nosiyabonga naye niyamkela imeko yakhe ngayibonga inkosi ndiyayazi ebesisecurity nawubethakala kulaa ndawo yala pocket manifika mayibonga inkosi kodwa ke ninyamezela uthixo akamthwalisa umuntu umthwalo angena uthwalo ngalo mazwi ke ngoma siphakamiseni izandla sicela umfundisi uphamenza umthandazo omfutshane azasamkela ufele egama loyise egama lonyana egama lomoya ingcwele thixo xa besingenile besicele kuwe xa sizawuphuma mesolungileyo thixo siphinde sicela kwakuwe mesolungileyo thixo xa sishiya ikhaya mesolungileyo thixo ubathuthuzela abantwana bakho mesolungileyo thixo ubalondoloze thixo wethu siyazi uba thixo wethu linqabele inzulu kodwa thixo wethu sithembe wena ngamaxesha onke fikele lapho sizawufika khona Yesu Kristu Nkosi yethu amen malutho ufefe lwenkosi yethu uthando lukathixo ubudlelwana kumoya engcwele lungaphula kuthi sonke amen amen